Kita lanjutkan, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, bagaimana akhlak beliau, Allah bersumpah. Kalau sudah Allah bersumpah, berarti itu pasti. Kalau sudah bersumpah, berarti itu perkara besar. Perkara yang jangan dianggap main-main. Berarti ini serius, sungguh-sungguh. Nun, wal qalami wa ma yasturun. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Wa innaka la ajran ghaira mamnun. Wa innaka la ala khuluqin azim. Wa innaka, dan sesungguhnya engkau, pakai sesungguhnya. Kalau bahaso awaknyo, sabana-bananyo. La, sungguh lo baliak. Ala, di atas. Sesungguhnya engkau sungguh di atas. Berarti duo kali sungguhnyo tambah lo di ateh. Khuluqin azim. Akhlak yang mulia. Boleh kita caliak? Sekedar mengingatkan kita. Surat Nun. Atau surah Al-Qalam. Halaman 564, ayat 4. Wa innaka, dan sesungguhnya engkau, la, sungguh, ala, di atas, akhlak yang agung, khuluqin, akhlak, azim, yang besar, yang agung. Allah bersumpah demi akhlak Nabi tersebut yang begitu agung. Di sini tidak dikatakan, kata para ulama, "Wa innaka ladzu," dan sesungguhnya engkau sungguh memiliki. Tidak. Bukan ladzu khuluqin, engkau memiliki, tapi la ala, di atas. Kalau di ateh, baa kiro-kiro? Bukan memiliki. Kalau memiliki, bisa jadi ado nan di ateh tu. Tapi kalau lah di ateh, ndak ado lai tu. Dari segi nasab beliau tertinggi, dari segi wajah beliau terbaik, dari segi akhlak beliau yang paling mulia. Ndak ado di ateh Nabi ko lai doh. Dari segi kedudukan, beliau Nabi, bahkan pemimpinnya para nabi. Artinya, segala-galanya Nabi itu di atas. Dari kedudukan dunia, beliau di ateh. Dari kedudukan di akhirat, beliau paling ateh. Dari segi bantuak, beliau paling ateh. Dari segi nasab, beliau paling ateh. Dari segi akhlak, beliau paling ateh. Artinyo, ndak ado nan maikik-i Nabi tu lai doh. Baralah ka tingginyo kedudukan dan akhlak beliau. Tapi kecek para ulama, lah satinggi tu apo beliau, ndak ado di ateh beliau, a nan Allah suruah ka Nabi, "Wakhfid janahaka limanittaba'aka minal mu'minin." Maka rendahkanlah dirimu, rendahkanlah dirimu kepada orang-orang yang mengikutimu dari kalangan orang beriman. Marandahlah engkau ka urang-urang bariman. ka sahabat. Lah co itu tinggi beliau kedudukannyo, disuruah jo marandah ka sia? Ka sahabat. Ndak buliah maninggi ka sahabat ko dak. Yang kiro-kiro baa kedudukan sahabat? Jauah di bawah baliau. Konon lah awak. Awak sia? Tu dulu. Kedudukan awak, awak sia? Bantuak awak, bantuak sia? Nasab awak, nasab sia? Ilimu awak, nak mangan. Apo ko ongeh lo? Ha, ko masalah ko. Ongeh mungkin bahasonyo. Ongeh jo bantuak, ongeh jo ilimu dan sebagainya. Nabi se lah di ateh, ndak ado di ateh baliau lai. Disuruah oleh Allah marandah ka sahabat. Marandah. Konon lah awak. Mako, kalau ado awak-awak ko nan sombong, nan ongeh, ayo ndak dapek aka. Nabi lah sagaro di baliau, nah, lai amuah lai marandah ka sahabat. Amuah baliau marandah ka sahabat. Sia nan di ateh Nabi, ndak ado lah. Ah, awak sia tu lah. Ko tazkiyatun nafsnya, awak sia. Bakok maninggi-ninggi awak. Bakok ndak amuah awak marandah. Bakok manganggap leceh awak ka urang. Nabi ndak amuah maleceh-lecehan urang, ndak amuah. Manganggap urang randah, ndak amuah baliau. Urang ko nampak baliau, urang ko elok sen, mulia di baliau. Awak kadang baru saketek arato, urang ko lah randah sakali dek awak. Marato saketek baru, dunia ko lah bak jano awak lo bantuak nan. Kadang tinggi baru ka naiak pangkat, baru ka di ateh pangkat ko. Urang ko bantuak nan lah hina se nampak dek awak. Ah, baru ka dapek ilimu. Ah, urang ko bantuak urang pandia se nampak dek awak sanan. Ah, itu panyakiknyo tu. Ah, baa kok tajadi model itu? Dek awak ndak ado sifat tawaduk. Tawaduk. Dalam salah satu sifat Nabi itu adalah beliau kan penyayang, Nabi ko. Melihat orang-orang yang akhlak-akhlak model itu, perangai-perangai nan kurang-kurang, kurang aka model itu, Nabi ko mancaliak urang tu batambah sayangnyo. Apo caronyo tu, Pak? Ibo Nabi ko mancaliak urang tu nah. Samakin bodoh parangai urang ko, samakin ibo baliau mancaliak. Wah, itu nah Nabi tu. Bako ndak awak jadi nabi, Ustaz? Ah, itu tu. Itu sababnyo salah satunyo. Bako ndak ambo jadi nabi, eh? Kan itu kadang kecek awak, eh. Itu salah satunyo. Lai ado sipaik tu di awak. Awak kadang urang balanjo ka kadai agak serengeh-serengeh tu, sakik sen ka itu. Ah, ndak bisa awak tu jadi nabi tu. Jadi nabi ko samakin bodoh parangai urang tu, samakin ibo, samakin sayang Nabi jo urang tu, nak, baa kiro tu. Samakin ibo, samakin sayang jo urang. Dan beliau sering diuji yo jo urang-urang Badui ko lah, secara akhlak gitu. Kadang urang Badui ko datang, kan Nabi sadang majlis, duduaknyo rapek-rapek. Kan dulu kan ndak ado mik kah. Sehingga kalau ingin mendengar dengan jelas tu memang harus rapek dulu dalam majlis. Rapat-rapat. Ah, dalam sadang mangecek Nabi tu, urang Badui ko tibo. Sambia tagak sen tanyonyo. Ha, itulah kalabiahan urang Badui ko. Tibo ndak ditunggu lo, Nabi sadang mangecek sudah lo doh. Langsuang tanyo. Kan banyak hadis-hadis, عن أبي هريرة رضي الله عنه، جاء رجل إلى النبي. Kan itu dah. جاء رجل. Laki-laki kan ndak kenal. Nah, berarti urang ko ndak urang Madinah. Sehingga sahabat ndak tahu sia ko. جاء رجل إلى النبي. Datang seseorang laki-laki kepada Nabi. Sia antah, urang Badui. Datang seorang laki-laki ka Nabi, indak tahu sia namonyo. Dan faqal, langsung berkata. Ndak ado tanyo ciek ah, ndak ado. Iko ko malu ado dinyo, ndak pandai nyo mano iko ko doa. Tanyo ciek, "Ya Rasulullah." Ndak ado. Nah, tibo, langsung tanyo. Ha, itu lo anu no. Dan kalau batanyo, langsung dan harus dijawab. Dan Nabi ndak ado pernah mangecek, "Abih ko lah di. Ko sadang majlis wah, abih ko lah salasai ko dulu." Ah, ndak ado lo Nabi itu. Ah, kalau di awak apa? Nampak urang sadang nu, wah, ka mantun. Minimal, wah. Nampak urang sadang acara, wah, beko gai lah. Ndak, Nabi tetap beliau jawab. Bahkan beliau mancaliak urang tu senyum lah. Galak lah mancaliak urang tu. Awak kan sakik kapalo mancaliak urang-urang tu, tah. Ah, Nabi senyum je lah mancaliak urang tu, tah. Apo lai pak polisi mancaliak mano-mano tu dia. Ah, urang-urang, ah, ni. Kito kok kapalo nu baa lah. Bapikir-pikir aja jadinyo tu ni. Ah, ndak diajai, ah, parangai ciko, ah. Ah, tu. Tapi dek tawaduk, merendah di hadapan kaum muslimin, sesama manusia, hormatilah. Nabi Sulaiman salai samuik lai dihormatinyo. Masa urang nan tibo ndak awak hormati. Itu Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Salah satu contoh, urang Badui datang, tagak, batanyo sambia tagak. Dan itu ndak adab. Dima-dima lah, cubolah pangajian, tibo urang masuak langsung tanyo. Ah, kok ndak sakik gigi, wah. Kok ndak di musajik lah, wah. Itu lah. Kadang, kok ndak di musajik, entahlah, wah. Kok itu. Ha, model itu. Sahabat, itu lo kalabihannyo. Nyo ndak barani lo mampampangan urang tu doh, kalau ndak ado izin Nabi. Cuman nan ndak tahan tu kan tagak aja nah. "Ya Rasulullah, izinkan aku." Ha, kan itu. Nabi malu pernah mamuah. Mamode-mode tuan. Ha, duduak salah. Terkadang awak ditemukan sakali-sakali jo urang-urang nan mode itu. Mode itu jo dalam hadis Bukhari misalnyo. Urang Badui ko datang ka Nabi, sudah tanyo, nyo pai, indak duduak, nah, itu lah kalau urang Badui ko. Nyo pai tanyo tu sana, ah, sudah dijawab Nabi, nyo pai lah lai. Indak duduak nyo lah. Sudah nyo pai, sudah tanyo tu, tu pai lai. Ndak tahu terimo kasih. Makasih ya Rasulullah. Ndak tahu lah doh. Tanyo pai lai. Ilah, pai lai. Ah, dalam hadis Bukhari ko, sudah nyo pai tu, takanciang lah di suduik musajik. Dalam musajik tu di suduik tu, tah. Itu enggak musajik tu. Apa kira-kira tu? Ah, sahabat lah ka tagak tu. Kalau istilahnyo, ka manundoan istilahnyo tu lah, elok nyo manundoan tu deh. Anu ka manapuak samacam. Macam lagi kan. Biar, biar, biar. Alah sudah urang ko, dipadian lagi sudah di Nabi. Artinyo pai lah. Cek Nabi ambiak salah, iya sembe, siraman salah, cek Nabi. Ah, siram salah. Disiram jo aia sembe. Bakeh no. Ah, buang aia, pipis tadi tu. Ha, itu. Ha, tu cubo urang tibo ka kadai awak, beno ka suduik kadai tu. Ha, tu cubo. Ha, tu cubo lu. Ko ndak musajik ko, ah. Ko musajik kajadian lah. Di kadai salah, kan ndak musajik tu lah. Ha, tibo urang lanjo ka kadai awak. Ha, tu beno pipis suduik tu pakai kira. Ko uji-uji mental ko, eh. Baraja-raja. Mode Nabi tawaduak neh. Ah, itu. Sakali-sakali kadang basobok. Ndak ado taruih doh. Sakali-sakali kadang diuji katawaduan awak, maadok-i urang-urang mode itu. Apolai urang yang bakarajo di palayanan masyarakat lah. Polisi kadang. Alah, atau di kantua-kantua yang baadoan jo masyarakat, atau di sekolah. Yang basobok jo masyarakat. Anak ko elok nah, cuman urang gaek no kadang muncuang ndak tangguang urang gaek ko. Kadang kasa kecek urang gaek ko ka guru ka. Tu diuji lo katawaduan guru tu. Atau di kantua tu. Nyo kadang pai bangih-bangih nyo kantua tu nah. Ado jo. Kato di polisi ko, inyo lah ditertibkan ko. Inyo lah nan mangareh tu nah. Tu uji jo. Lai tambah ibo ati awak mancaliak urang. Itu ka ditanyo kini no. Tambah bangih atau tambah ibo? Kalau lai tambah ibo awak mancaliak no, tu lai tawaduak tu. Tapi kalau bangih awak baru, tu paralu awak bersihkan jiwa awak baliak. Itu yang tazkiyatun nafs. Awak sucikan jiwa awak baliak. Ado nan sakik barati di ati awak tu, baa kok bangih awak mancaliak urang-urang nan parangai-parangai model itu. Saharusnyo bah, ibo awak mancaliak urang nan model itu. Nah, tu. Ibo ati awak. Kemudian, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, salah satu contoh lagi, seperti Zaid bin San'ah. Zaid bin San'ah ko urang Yahudi. Urang Yahudi ko, nyo bautang, Nabi bautang ka inyo. Disepakatilah waktunyo, disepakatilah bilo mambayianyo. Ketika Nabi sedang di majelis, datanglah Zaid bin San'ah dengan orang Yahudi tadi, dengan bahaso yang memang memancing emosi di muko urang rami, sahabat. Nabi sedang di majelis di masjid. Basorak senyo dari lua masajik tu nah. "Muhammad, bayia utang," kato. Itu bahasonyo. "Utang dak bayia-bayia," cek. Kalau dia caliak akadnyo, waktu itu masih belum sampai hari penagihan tu nah. Tapi berapa hari sebelum hari itu, nyo datang minta utang. Co diapak-apak sadang di musajik, urang kutubah Jumaik, katonyo. Datang urang sorak-sorak maimbau namo awak, "Bayia utang," cek. Di lua sinan sorak, tadanga ka dalam musajik sakareh-kareh tu nah. Tambah lo ujuang no. "Bautang amuah, tapi indak babayia." Baa lah tu. Ibo ati mancaliak atau bangih. Itu dulu. Itu dulu. Kalau ibo ati mancaliak urang tu, tu lai tawaduak namonyo tu. Tapi kalau bangih, tu alun lai. Sia nan tagak waktu tu? Umar. Yang ndak pantang nan mancaliak mandi, caliak mandi tu. "Ya Rasulullah, izinkan aku memenggal kepala Yahudi itu," cek. Nyo potong kapalo sakali, saninyo, ndak ado panjang-panjang carito. Kecek Nabi, "Wahai Umar, seorang tu berhak, nyo berhak. Nyo kan ambo bautang ka inyo, dan inyo berhak," cek Nabi. "Ndak ado urusan kau di siko doh. Ko urusan ambo jo inyo. Dan inyo memang berhak." Misal bajanji tanggal 10 bayia. Tanggal 7 lah tibo, inyo berhak maminta. "Dek, bisa labiah capek bayia ko." Kan punyo haknyo. Kan ado haknyo. Kecek Nabi, "Nyo punyo hak tu, biasolah." Akhirnyo datang, datangnyo, "Bayia utang," cek. Akhirnyo Nabi suruah, "Ambiaklah unto, ambiak unto, antaan ka rumahnyo." Tu bawa gandum, sekitar 20, bukan gandum, kurma 20 sak, 20 sak, sekitar 40 kilo. Bara kurma sakilo kini? Kurma Madinah ko. Ha, lumayan kan? Ha, kali 40. Nyak tih nah tu. Ha. Anggaplah 100 ribu salah sakilo. Murah nah. Ha, kali 40. 4 juta. Cek Nabi, "Baok kurma ko, 40 kilo ko. Antaan, agiahan ka urang Yahudi tu." Cek Umar, "Ha, bagiah lo. Mangko untuak apo lo labiah ko ko?" "Engkau telah menakutinya." Kan digaletak namonyo pucek urang Yahudi ko. "Ya Rasulullah, izinkan ku penggal kepala." Puceknyo. Kok sempatlah Nabi mayuan. Mati nah, itulah kan. Takuik kato tu. Kamu telah menakutinya. Ha, ko istilahnyo tando mintak maoh lah. Lah mambueknyo takuik, ha, agiah ko. Balabiah lo tu. Akhirnyo diantaan dek Umar. Dek Umar ni namo urang pambangih. Ako ah, cek. Ako labiah nanyo. Tanyo no, "Baa kok balabiah ai?" Nabi ngecek tadi, "Karena aku telah menakutimu," cek. Langsuang jo di situ ditamuinyo Nabi ka masajik baliak. Di urang Yahudi ko. Tibo di masajik, ndak ngecek-ngecek. Langsuang, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ah, kecek Nabi, "Ada apa?" "Aku mambaca di Taurat. Ciri-ciri Nabi terakhir tu. Cuman ado, alun ado ambo basobok ciek sifat dari engkau. Ambo ingin mauji tu. Ciek tu tingga no ceknyo. Atu, orang Nabi terakhir itu semakin bodoh, semakin kasar perlakuan urang ka inyo, nyo semakin sayang ka urang tu. Ambo ingin mauji tu." Rupo Nabi mauji-uji lah nyo. Ah, ruponyo yo alai di engkau, ceknyo. Ah, di tangah rami, di pamaluan urang. Ko ndak saketek ujian kan, Pak? Cubo lah awak sadang di kantua, Pak, acara rami-rami sajo. Tibo urang basorak mintak utang. Baralah ka malu no tu. Balabiah ilo tu. Kalau di urang kini, wah, apo sono, ndak ka bayia dah. Kan itu. Nyo kalau nyo bangih, wah. Bahkan lai elok-elok, lai ndak model itu urang caro mintak utang doh. Kalau utang lah lamo tu ndak ado carito lai doh. Nah. Utang lamo ndak ado carito. Jadi utang ko ado lo kadaluarsa no, ya. Utang lamo ndak ado baco-baco lai. Atau dulu carito jemaah utang surang. Iyo, ambo iyo butang 10 ah. Tapi nan ka bayia duo no. Ba, kiro-kiro je. Nah, kalau ndak, indak bana. Kalau iyo, bayia duo, nan lain hangus, habis. Ado lo urang bautang model itu. Ha. Ah, berarti ndak ado sifat ka dinyo. Alai caro ndak batua urang mamintak ka Nabi, dilabiahi Nabi. Dilabiahi. Dilabiah lah tu. Iko adalah dari bentuk daripada sifat tawadu. Rendah hati di hadapan kaum muslimin atau sesama manusia. Andak maninggi-ninggi dah. Ado Pak Haji Bukittingginyo, urang Pak Haji ko. Dan termasuk punyo kadai banyaknyo Bukittinggi ko. Pai silaturahmi istilahnyo. Pai ka rumah seseorang, nokok untuak maajak tu, maajak pai ka masajik. Meramaikan masjid. Sudah tokok begitu, "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam." Kalua urang. Kalua urang ko, caliak ni Pak Haji ko jangguik. Masuak ni pitih receh ka sakuih Pak Haji. "Sakiko adonyo, Pak," cek. Tamanuang. Ah, manangih dia. Carito lah carito. Awak kadai awak sambuah gitu. Tinggi awak pai maajak urang ka masajik, ya gitu, no, itis. Celai itis, 2000 lah rupo. Sudah ya, gian, "Sakiko adonyo, Pak," caknyo. Sok no pintu sakali. Ah, tu ujian untuak urang kayo deh. Ya, gi urang sadakah. Ah, awak urang kayo, di urang sadakah bagi kiro. Atau awak ketua MUI diaja ni di urang. Awak ketua MUI. Urang tu nan maajai, ambo ajai saketek. Eh, danga salah. Tapi kalau sempat ngecek lai, tahu je sia ngecek. Ha, tu yang ndak jadi tawaduak dah. Nabi Sulaiman kan itu. Ambo tahu kecek urang, nan kau ndak tahu, cen. Idanga jadi Nabi Sulaiman. Ha. Ai, koko ujian-ujian tertentu. Kalau urang bapangkat, ujiannyo kanai leceh. Dilecehan dek urang. Dakek urang rami. Itu ujian. Mako, Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, sifat inilah yang kita caliak terakhir, surah Furqan, yang dipuji oleh Allah. ayat 63. Halaman 365. Wa ibadur Rahman, ayat 63. Dan hamba-hamba yang Maha Pengasih itu. Ar-Rahman ko salah satu sifat dari Allah. Hamba dari Ar-Rahman. Kalau bahaso lainnyo, Abdullah. Hambanya, sia nan hamba Allah tu. Itulah kira-kira. Awak kan ingin jadi hamba Allah, wah. A sipaik hamba Allah tu. Yang Maha Pengasih tu. Alladzina yamshuna 'alal ardi hauna. Adalah orang-orang yang berjalan di muka bumi dengan rendah hati. Rendah hati. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Dan apabila orang-orang bodoh menyapa mereka dengan kata-kata yang menghina, mereka mengucapkan salama. Arti salama, kata-kata yang selamat. Arti selamat, terhindar dari nan buruak-buruak. Kalau urang mangecek kasa ka awak, baparangai kasa, ndak cocok. Sarengeh-sarengeh, itulah, sarengeh-sarengeh. Tetap yang diucapkan tu kata-kata yang baik. Bahkan mendoakan keselamatan. Wak doannyo salamaik, wak doannyo jadi urang elok, jadi urang saleh. Urang-urang tadi tu. Tapi kalau sempat wak, ko ujian dek wak, sempat wak berkata kasar, nan niat wak kecek maaja inyo, mako kedudukan wak samo jo inyo. Kadang urang ko, apo lai urang di Aua. Kalau urang Aua mungkin tahu nah tu. Bukan ndak di Aua. Kalau di Aua ko mungkin banyak ragam urang lah kan. Ado nan sopan bana, ado nan biaso-biaso, ado nan ndak tangguang ongeh, nah, ado nan tu nah. Ah, ba kiro-kiro maadoki urang nan preman-preman tangguang, urang-urang ongeh, urang-urang sombong. Doakan keselamatan. Doanyo. Dan awak tetap berkata baik. Awak nan ngecek tetap elok ka inyo. Kalau paralu urang nan ongeh-ongeh tu labiah lo, agiah lo diskon untuaknyo. Sudahnyo lanjut agiah diskon. Awak sakik ati caliak no, agiah lo diskon. Ah, itu doa lo. Salama, doa keselamatan. Tapi kalau bangih lo, samo lo jo inyo, ndak ado beda, sama dengan so jo inyo. Kalau sempat lo bangih, samo awak jo inyo. Tu sajo. Samo awak jo, ndak ado beda awak jo inyo. Kalau bisa awak ndak bangih, bahkan mendoakan keselamatan, itulah yang menjadi hamba Allah. Itu nah hamba Allah, salah satu sifat. Mungkin itulah, Bapak Ibu, kajian kito, tazkiyatun nufusnyo, mancaliak orang-orang yang kurang adab dalam berkata ataupun bersikap dengan tawaduk, dan melihat dengan kasih sayang ka urang tu. Ado tanyo, Bapak Ibu? Itulah sabana paham kajian. Insyaallah. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.